Hi, fi di Catrin Finch, dyma Lee House, a dyn ni yma yn studio Lee yn bai Caerdydd. Sori dyn ni ddim hefo chi yn yr Eisteddfod yng Nghai yn Tregaron, ond dyn ni falch iawn o cael gallu wneud rhywbeth a rhannu ychydig o cerddoriaeth efo chi dros y lein ar gyfer y llwyfan Oncor a'r Eisteddfod Amgen eleni. Gen ni amrywiaeth o cerddoriaeth i chi, chydig bach o cerddoriaeth traddodiadol, clasurol a newydd. A dyn ni wedi bod yn gweithio fo'n gilydd dros y cyfnod yma. Felly, nawr ni dechrau fo un traddodiadol, un Cymraeg. Dyma beth yw'r haf i mi.
Un o'r hoff darnau fi o'r byd clasurol nesaf, wrth y modd efo'r cyfansoddwyr Ffrenig fel Fauré, Ravel a Debussy. A dyma darn gan Claude Debussy o'r enw Clair de Lune.
Wel, darn nesa yn darn newydd. Ac bod ni ddim yn weld chi, a da ni'n gwybod lle ydych chi. Da ni'n gwybod bod chi rhywle allan yna.
darn nesaf gan yr Eidalwr Giovanni Battista Peschetti. Oedd o'n fyw o gwmpas y 19fed ganrif. A nath sgwennu lot fawr o gerddoriaeth i'r opera ac i'r harpsichord. So dyma ni'r ail symudiad o'r sonata yn C lleiaf, Andantino Espressivo.
Dros y blynyddoedd diwethaf, dwi wedi bod yn sgwennu cyfres o darluniau ar gyfer y telyn. A eisiau chwarae nawr un o'r enw Aurora. Wrth gwrs, yr Aurora Borealis da ni'n gweld yn gogledd y byd, pob hydref a gaeaf. A rhywbeth mor special, mor perffaith a mor prydferth. Dyma ni Aurora.
Wel, dyn ni yma yn de Hymru, a dyn ni'n mynd i dychwelyd i'r de nawr. Vuelvo al Sur, efo tango gan Astor Piazzolla. Fod i brenin y tango, maen nhw'n dweud, o Argentina. Ag am orffen efo hon. Vuelvo al Sur.